sur Espagnol tout simplement. Je m'appelle Miren Chou, je suis professeure agrégée d'espagnol et j'ai créé le site leblogdespagnol.com pour t'aider à progresser facilement en espagnol. Si tu es à la recherche de ressources, d'astuces et de stratégies pour simplifier ton apprentissage et accélérer tes résultats, tu es au bon endroit. Dans ce podcast, je partage avec toi des outils précis et concrets pour t'aider à atteindre tes objectifs en espagnol dans la joie et la bonne humeur. Alors, installe-toi confortablement et c'est parti pour l'épisode du jour. Bonjour, bienvenue sur ce nouvel épisode du podcast Espagnol tout simplement. Comme à l'accoutumée, je suis ravie de t'accueillir par ici, je te souhaite la bienvenida et aujourd'hui on va parler vocabulaire. Est-ce que tu savais que estar verde ne veut pas dire être écolo, mais bel et bien être inexpérimenté, ou que trabajar en negro, ce n'est pas forcément porter un uniforme foncé. Aujourd'hui, je t'amène dans un univers haut en couleurs, avec au programme des expressions idiomatiques espagnoles qui utilisent des couleurs pour décrire des émotions, des situations, et parfois même pour dire des choses complètement inattendues. Tu vas voir, certaines expressions ressemblent au français. Attention, ça peut être trompeur des fois, un petit mot près, on en reparlera. Et d'autres n'y ressemblent pas du tout, mais toutes sont imagées, vivantes, et vont te permettre d'enrichir ton vocabulaire pour parler un espagnol beaucoup plus naturel. Alors, prêt à voir la vie en rouge, en bleu ou en vert? C'est parti et on va commencer par les expressions qui contiennent la couleur rouge, rojo en espagnol. La première expression qu'on va aborder, c'est estar rojo de ira. Ça veut dire littéralement être rouge de colère et effectivement, la signification est la même, c'est être très en colère, être furieux. Par exemple, cuando me dijo eso, me puse rojo de ira. Littéralement, quand il m'a dit ça, je suis devenu rouge de colère. C'est une expression assez transparente par rapport au français, mais qui est très utilisée par les hispanophones au quotidien. Une autre expression un peu moins transparente, mais toujours liée à la colère, c'est ver todo rojo. Littéralement, voir tout rouge. On peut aussi dire verlo todo rojo et la signification, c'est être aveuglé par la colère. Vraiment, on peut rapprocher ça de l'expression française voir rouge. Par exemple, cuando me insultó, vi todo rojo. Quand il m'a insulté, j'ai vu rouge. Comme tu le vois, les expressions avec le rouge que j'ai choisi aujourd'hui sont liées à la colère, donc elles sont assez facilement mémorisables. Ensuite, pour continuer notre tour d'horizon des couleurs, on va passer à la couleur verte, verde en espagnol, et on va voir deux expressions idiomatiques supplémentaires avec cette couleur. D'abord, il y a estar verde de envidia. La traduction littérale, c'est être vert de jalousie et la signification, c'est être très jaloux. Par exemple, estaba verde de envidia al ver su coche nuevo. Il était vert de jalousie en voyant sa nouvelle voiture. Une autre expression avec verde, c'est tout simplement estar verde, littéralement être vert. Ici, ça ne signifie pas du tout la couleur verte, ça a la valeur d'être inexpérimenté, ne pas être prêt ou être très naïf. Par exemple, on pourrait dire recién salido de la universidad, aún estaba verde para el trabajo. Ça se traduirait par tout juste sorti de l'université, il n'était pas encore prêt pour le travail, il n'était pas encore assez expérimenté pour travailler correctement. En espagnol, cette expression fait aussi référence aux fruits pas mûrs. Une personne verte n'est pas encore mûre. Pour certaines responsabilités, il y a quand même un vrai parallèle. Attention, quand tu parleras de la couleur verte et que tu voudras dire c'est vert, il faudra utiliser le verbe ser.
Esta silla es verde, par exemple, pour dire cette chaise est verte, de couleur verte. On pense maintenant à la couleur bleue. Et pour illustrer cette couleur, j'ai choisi l'expression tragarse un cuento azul. Littéralement, avaler un conte bleu. Tu vois que celle-ci est beaucoup moins transparente par rapport au français et sa signification, c'est croire naïvement à une histoire inventée ou alors à une histoire très peu crédible. Par exemple, tu pourras dire à quelqu'un De verdad te tragaste ese cuento azul? Tu as vraiment cru à cette histoire à dormir debout? Cette expression fait allusion à des contes merveilleux ou irréalistes dans lesquels tout est beau, tout est bleu, mais tout est très souvent mensonger. Pour continuer notre tour d'horizon des couleurs, on va passer maintenant au blanc. Et il y a deux expressions que j'ai choisi de partager avec toi aujourd'hui. La première est une expression qui est commune dans de nombreuses langues. Elle renvoie à la blancheur symbolique de la neige qui est associée à la pureté et c'est ser blanco como la nieve. Littéralement, être blanc comme la neige. On a aussi cette expression en français, on dit il est blanc comme neige. Ça signifie être pur, être innocent, être sans reproche. Et donc, tu sauras qu'en espagnol aussi, cette expression existe et que tu peux l'utiliser. Par exemple, Ese niño es blanco como la nieve. Cet enfant est blanc comme neige. Cet enfant est pur, innocent, sans reproche. Une autre expression avec le mot blanco est un peu moins évidente si on la compare au français, c'est quedarse en blanco. Quedarse en blanco, littéralement rester en blanc, ça signifie en fait avoir un trou de mémoire soudain et ne plus savoir que dire ou que penser. Par exemple, le contexte le plus fréquent est celui d'un examen. On peut dire « Me quedé en blanco durante el examen ». J'ai eu un trou de mémoire pendant l'examen. Ça vaut aussi pour tous les contextes plus informels. Chaque fois que tu ne sais pas quoi dire, que tu as un trou de mémoire, tu peux utiliser cette expression « quedarse en blanco ». Après le blanc, place à la couleur jaune. Pour illustrer cette couleur, je t'ai choisi l'expression ponerse amarillo, littéralement devenir jaune. La signification réelle de cette expression en espagnol, c'est être pris de peur ou de malaise. Cette expression évoque une réaction physique intense et dans ce cas-là, le teint vire au jaune sous le coup de la peur ou du choc. C'est de là que vient l'expression. Par exemple, on pourrait dire al ver la sangre se puso amarillo. En voyant le sang, il est devenu tout pâle. Il a été pris de malaise ou il a été pris de peur. On va terminer cet épisode de podcast associé aux expressions idiomatiques reliées à une couleur en espagnol par la couleur noire avec deux expressions différentes pour illustrer cette couleur. La première, c'est tener un día negro. Littéralement, avoir une journée noire. Et comme tu peux le présupposer, cette expression sera utilisée au quotidien quand on passera une mauvaise journée ou alors qu'on a été de mauvaise humeur toute la journée, que c'est pas une bonne journée en fait. En français, on dirait avoir une mauvaise journée. Par exemple, on peut dire Hoy tengo un día negro. Todo me sale mal. En français, on pourrait aussi le traduire par journée noire. Aujourd'hui, j'ai une journée noire, tout va de travers, rien ne va, rien ne fonctionne. Avoir une journée noire, tener un día negro. L'expression est quand même plus fréquente en espagnol qu'en français. Dernière expression, trabajar en negro. Travailler en noir, littéralement, si on prend la traduction littérale. Et en fait, ça a plus le sens de travailler au noir, dans le sens de travailler sans être déclaré ou travailler dans l'illégalité. Par exemple, muchos trabajadores están en negro en ese sector, qu'on pourrait traduire par de nombreux travailleurs sont non déclarés dans ce secteur.
Comme en français, le noir évoque ici quelque chose de caché, d'illégal ou de dissimulé. Attention quand même à la préposition. En français, on va dire travailler au noir, parce que si on dit travailler en noir, ça veut dire porter une tenue de travail noire. Ce ne sera pas du tout le cas en espagnol. On dira trabajar en negro, mais ça veut dire travailler illégalement sans être déclaré. Tu l'as vu, ces expressions colorées sont à la fois faciles à retenir, imagées et surtout très utilisées au quotidien. Et le top du top, c'est que certaines sont très proches du français, donc tu peux les apprendre en un clin d'œil. Mon conseil, ne cherche pas à tout retenir d'un coup. Choisis les 3 ou 4 que tu as aimés, le plus, que tu as préféré ou alors qui te semblent le plus facile, et essaie de les réutiliser dans une phrase ou dans une situation réelle. C'est comme ça que tu vas pouvoir les ancrer dans ta mémoire. Une fois que c'est fait, tu peux passer à d'autres expressions. Si tu veux aller plus loin, sur le blog, tu trouveras comme d'habitude l'article complet avec encore plus d'infos, la traduction de tous les exemples. Je te mets le lien comme d'habitude dans les notes de cet épisode. Et si tu veux aller encore plus loin, tu as bien sûr mon pack tout en un espagnol simple et pratique, dans lequel tu retrouveras plein d'autres expressions idiomatiques classées par thème, classées par niveau, prêtes à être utilisées grâce aux flashcards et à des explications et traductions claires. C'est idéal pour progresser sans te prendre la tête. Merci d'avoir écouté cet épisode jusqu'au bout. Si l'épisode t'a plu, pense à t'abonner. Ça fait beaucoup pour le podcast et ça me permet de continuer à créer des épisodes gratuitement tous les jeudis. Pense aussi à le partager à un ami ou à quelqu'un que ça pourrait intéresser et qui voudrait mettre de la couleur dans son espagnol. Je te dis à très vite pour un nouvel épisode d'Espagnol tout simplement. En attendant, cuídate y hasta pronto.